Bila ikam, jar Nabi, manyaksiakan urang itu selalu mulazamah di masjid, saksikan inya tu urang baiman. Bagaimana pendapat jamaah, apakah ini ahli mait, ahli kebaikan atau bagaimana? Munnya rancak talihat di masjid, khair, itu ja langsung sudah, kada ragu-ragu lagi kita. Bahkan ana asyhadu, ana usyiduka annaka beriman. Aku basaksi pian tu dasar urang beriman. Maka kita ini kadang-kadang mun mati itu handak minta saksi ya, saksiakan. Tapi kaya apa handak minta saksiakan lawan urang masjid, sedangkan saurang kada kalihatan di masjid. Bingung ai urang manyambat, kaya apa ija, kada suah talihat pang sidin ni di langgar ja. Kada suah pang talihat di masjid ja. Lalu urang manjawab kaya apa? Insya Allah. Itu lagi sudah. Artinya mun Allah mahandaki aja. Nah, jadi maka saksi ini panting banar, kita bisa mahabisakan dosa wajabat. Nah, wajabat yang lalu sudah kita kisahkan itu semalam. Nah, jadi kita mun handak diakui Allah Ta'ala baiman, ada alamatnya, cirinya ada. Bila urang tu katuju sambahyang bajamaah, itu jar Nabi kadada lagi sudah, melainkan urang tu urang yang beriman. Qad ahabbahullah, nang Allah cinta lawan dia. Nah, dicintai Allah Ta'ala. Mun Tuhan sayang ni, urusan dunia akhirat lancar. Maka kita ni handak nyaman urusan, handak beres, handak badagang maju, handak napa lagi ngarannya, handak babisnis lancar, handak bahuma baik, bani handak baik, macam-macam ai gawiannya. Kada bisa mancari di mana letaknya cinta Allah, di mana, kaya apa amalan supaya Tuhan sayang, supaya Tuhan sayang. Saurang sembahyang kada, apalagi bajamaah. Nyata ya Tuhan sarik. Kalau Tuhan sarik, bini kina kalu bamamai ai, anak kina saraba ngalih, kaluarga mahuwali, tetangga, macam-macam ai. Bila Tuhan sayang, Allah pangumuman. Allah akan pangumuman kepada malaikat, "Eh, jar Tuhan, aku sayang lawan si anu bin si anu, sayangi dia." Sayang tu malaikat-malaikat. Malaikat ini pulang kada inya nang apa, manyayangi wara, bahabar pulang lawan nang makhluk nang di bumi ini, "Hei bubuhan urang-urang dunia, sayanginya." Nah, lalu ai lancar barataan. Duit urang nah kada asaan mambarii, mobil dipinjami urang kadang-kadang, "Ayo pian handak apa?" Ada kita handak bahutang misalnya, kada manyambat lagi, "Nah, cukuplah 2 juta aja, cukuplah." "Ayo, aku minta 100 ribu aja minjam." Nah, pakai aja. Nyamannya lah jangan itu, jangan kaya itu aja. Ih, inya disayangi Tuhan. Inya disayangi Tuhan. Kalau Tuhan sayang ini, kaya apa haja makhluk membenci, tetap banyak nang sayang lawan inya. Paling saikung badua nang kada katuju tu. Itu dasar hantu wara ai itu, ya Allah. Dasar kada katuju, dan karena saurang nang ini kada tapi bakumpul lawan nang urang nang katuju sambahyang bajamaah tadi nih. Nah, jadi kita bersyukur intinya, bukan manyambati urang kada. Bila kita nih hati nih lah hidup nih katuju sambahyang bajamaah. Ya paling kada kita nih magrib, ya Allah nang kawa nih, kan magrib tu sudah di rumah sudah. Isya tu sudah di rumah sudah. Subuh nih kan di rumah jua sudah, belum tulakan jua ya, ke kantor jam 7 jua hanyar. Kecuali ya urang-urang nang memang bedagang jauh, nang mau kada mau jam 3 harus berangkat tu kada kawa ai nang kaya itu tu. Kan rugi banar ya kah? Ruginya di mana ya? Nih kada dapat pahala haji umrah. Maka mangumpulakan duit handak bahaji, mangumpulakan duit handak baumrah. Nang nyata-nyata sudah siap hari Tuhan manyiapakan sudah. Nah itu ai sudah kita. Amun bahaji wahini 30 tahun. Belum tantu jua umur, pina sudah apa lagi nah, pina sudah asam urat sudah ada, kepala pina pusing tarus, gula darah naik misalnya. Nah itu sih. Banyaki sembahyang bajamaah aja. Kalau kada sawat bahaji nang aslinya tu nah. Tu jar Tuhan pahala haji ikam. Banyak banar. Eh, ulun kada suah bahaji Tuhan aja. Eh, ikam sembahyang kalau semalam di masjid. Di mana? Di Babur Rahmah. Masya Allah. Kada bersyukur lah nang kaya itu lah. Kada bersyukur banar, kaina syukur kita ni ketahuan ketika kita innalillah. Mun wayah ini nang ini kadang-kadang nang manyampaiakan gin disambati urang. Oh, ya, sembahyang bisa ya gin. Nah, harus dikisahakan gin sampai bajamaah tu bisa ya. Wah, mun sudah sampai waktunya, mun Allah mahandaki, turun aja. Mun Tuhan mahandaki, pas Tuhan kada. Kena insya Allah, kena bila sudah nang rumah tuntung guru ai. Umpat ai ya, tuntung dah rumah kada umpat-umpat jua masih. Nah, kaitu pang sudah iblis nih itu tuh nang mambisiki kita nih, memberikan angan-angan, kaina bila anak ganal, kaina bila sudah rumah tuntung, kaina bila sudah pensiun, kaina bila sudah ini, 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 itu iblis bersuara di hati kita tuh. Harapan panjang umur. Kalau kada panjang umur itu aja sudah. Nah, jadi dan pulang hidayah ini pian lain hidayah baikungan lain lah. Taufik dan hidayah itu larang harganya. Mana taufiknya nih? Nah, taufik itu larang harganya. Taufik artinya apa ya? Kekuatan nang Allah bari lawan hamba nih sehingga kita tuh kawa malangkah ke masjid, sehingga kita kawa duduk berjamaah. Itu tulah harganya luar biasa. Kada badataan diberi Tuhan. Lalu kita kawa nih, masya Allah, alhamdulillah. Nah, itu aja sudah. Kada kawa bersombong-sombong jua kita. Kenapa ya? Karena bisa aja kita kada dapat. Subuh nih dapat taufik hidayah, zuhur kada. Bisa aja kayak itu. Ha. Ada nang subuh aja nang kawa. Zuhur, asar, maghrib, isya, parai. Ulun lagi di kantor ya, lembur ya, ya. Ada nang kawa maghrib, isya, subuh aja, alhamdulillah. Ada nang kawa lima waktu, masya Allah. Ini inya sugih banar di akhirat sudah. Pahalanya orang nang bahaji baumrah inya dapatnya barataan sudah. Cuma yang penting banar tu nih apa ya? Rajulun mu'minun qad ahabbahullah. Kita hendak dapat cintanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Handak dicintai Allah, pian dicintai laki aja tuh bulah. Dicintai laki aja tuh, ya Allah, bilang ke pasar tarus sebenarnya. Ganti baju ini, nah, duit. Nah, kada asaan mau unjuk duit, lawan dumpit-dumpitnya diunjukinya. Amun orang kada sayang, meh itu, nah, cukup aja kalau 5.000 aja. Mau 5.000 mau yuk ke mana? 50 gini aja. Mau yuk ke mana aja itu kalau bebahasan dahulu hanya dapat. Kada jelas dahulu kuitansinya mana dulu aja. Tapi kalau orang sayang duitnya nah ambil. Ya kah? Nah, jadi itu manusia dah. Allah Ta'ala pang sayang. Perlu kita kasih sayang Allah nih, perlu banar. Kada kawa kita kada bahajat lawan Tuhan. Amun bahajat lawan nang tetangga sebelah, assalamualaikum, belum tentu juga dikabulakan orang. Maka manusia ini bila didatangi itu dua tiga kali, kada ketuju lagi sudah. Nah, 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 datang pulang sidin ya. Ini ya pulang nih ja. Nah, diciri urang kita, diciri urang kita bila kita bahajat lawan makhluk nih. Tapi kalau lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan sugih, Tuhan kaya, Tuhan segala-galanya. Ampun Tuhan. Nah, nang kaya apa memaraki Allah Ta'ala nih lah. Itu diantaranya tadi adalah kita hendaklah menggawi napa nang disuruh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, ini kita nih sudah bulan Sa'ban sudah nih, nah, nisfu Sa'ban. Yang malam nisfu, nah, itu mun hakun maminandui ha, tapi kada usah dicari-cari ya. Nah, alhamdulillah tuh. Amun kada malam Rabu kena atau malam Selasa atau malam Kamis, pokoknya tiga malam tuh aja. Mun malam Jumat nyata pang sudah. Nisfu lewat sudah. Wa ma yazhadu fiha illa munafiqun qad abghadahullah. Dan tidaklah zuhud ia daripada sembahyang berjamaah. Zuhud itu tuh bahasa kitanya kada tapi handak. Kada tapi handak sembahyang berjamaah nih. Zuhud aja kita aja. Situ aja gannya. Sedang cukup mayu-mayu nang ini aja aja. Kalau zuhud lawan dunia bagus. Zuhud lawan dunia seadanya aja. Kada itu bagus, dipuji. Tapi kalau zuhud ibadah ini minimal hukumnya makruh. Al-isar fil ibadah makruhun. Mendahulukan kawan dalam ibadah tuh makruh. Aja, situ aja kan. Si sap pertama, situ aja aja. Itu makruh hukumnya. Aku di belakang aja gin ya. Nah. Umpat ke sembahyang berjamaah anu, umpat ke masjid anu, ke masjid kada kah? Situ aja gin ya. Nah, itu tuh makruh hukumnya. Kalau masalah ibadah, kalau masalah dunia itu sunat mendahulukan kawan. Urang basusurung nih lah. Nah, nasi nih dapat di hadapan saurang sudah. Nah, antar ke sebelah itu hukumnya sunat. Mendahulukan kawan dalam masalah dunia itu hukumnya sunat. Tapi kalau dalam masalah ibadah makruh minimal. Nah, zuhud ini nih dalam ibadah, dalam sembahyang berjamaah nih, illa munafiqun jar Nabi, kecuali itu orang munafik. Ancamannya masya Allah. Jakanya zaman bahari itulah, bila urang tuh kada sembahyang berjamaah, ketahuan dah munafik itu sudah. Wahini kita kan sudah sambat-sambat kan kebanyakan jangan waktu ya. Bah, ini urang nang rajin sembahyang dipadahkan munafik. Ya kan? Tuh munafik itu jar. Di higa batatai sembahyang, nang kada kawa kita. Nang munafik nang itu tuh urang nang kada katuju sembahyang berjamaah itu jar. Qad abghadahullah, nang Allah marah lawan dia. Nah, mun Tuhan sarik ini kadada lagi sudah. Kada lancar urusan dunia kita. Segala-galanya kita ni parlu bahajat lawan Tuhan, handak barataan beres. Tapi kada bisa badadangar kaya ini nih lah. Lalu akhirnya Tuhan sarik. Apa mun kada bisa sembahyang? Berjamaah kada. Nah, itu di antara. Jadi kita intinya bersyukur lawan Tuhan karena kita ini diberi Tuhan taufik hidayah tadi itu. Apalagi bila ngaran taufik hidayah itu wajib tuh sudah. Jangan sampai kadada taufik, ngaran ganti aja ngaran ya Allah bila pina kada turun. Nah, jadi taufik hidayah itu adalah anugerah Allah. Kemudian kita menyebutkan hadis Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Ini berbunyi aja itu bilanya isyraq lah. Rahimallahu abdan samhan iza ba'a. Ujar Rasulullah, riwayat Sayyidina Jabir radhiyallahu anhu. Rahimallahu abdan samhan iza ba'a, samhan iza syara, samhan iza iqtada. Merahmati oleh Allah Ta'ala akan seorang hamba. Nah, rahmat tuh dapat rahmat, sayang Tuhan lawan seorang hamba. Samhan iza ba'a. Samhan ini bahasa Banjarnya mudah. Berurusan ketika dia ba'a, menjual. Samhan iza sytara, mudah inya ketika ia membeli. Wa samhan, dan mudah ia ketika menuntut haknya. Tiga didoakan Rasulullah. Rahimallahu abdan, mudah-mudahan ujar Nabi merahmati oleh Allah akan seorang hamba yang mana inya ini dalam jual beli nang ini mudah. Mudah tuh jar kita nyaman berurusan. Jaka kita menukar tuh lah, berapa harganya ini? Nah, bagus betakun. Jaka menjual pulang, oh ini kecil ini harganya 20.000. Pilih aja pian, ayo aja. Nah, nyaman kalau nang kaya itu. Tuhan kan sayang penjual kan, pembeli nih lah. Bila kita nih bagus berjualan, orang ketuju menukar. Ya, mun muha marangut-rangut sudah. Eh, nukar ah. Mun kada nukar dosa baparak-parak. Jangan japa-japai. Jangan japa-japai. Mun kada berduit aja. Nah, ya. Biar nang toko di hadapan nang pertigaan misalnya, di muka nang jalan raya, misalnya di pas banar orang pasti melihat warungnya, tapi nah, kada bisa. Kada bisa lo lalu bebaik-baik lawan pembeli nih misalnya. Kan kada dapat doa Nabi dahulu. Wa samhan izaqtada, dan mudah bertoleransinya ketika inya menuntut haknya. Maksudnya ketika kita hendak parlu ambil hutang kah, nang apa, debt collector. Nah, itu tuh jangan umpat begawi di situ pian. Itu kada mengamalkan hadis ini nyata dahulu ya Allah. Nah, anu SMS misalnya, ini tanggal anu pang mana, tanggal 5 sudah. Pian nih apabila, nah, apabila bayar misalnya. Oh ya kah, kada ingat aku jar. Isuk insya Allah jar. Soalnya isuk tuh bulan kina maksudnya. Nang kaya itu pang itu lah. Ya, kadang-kadang tuh nang mehutangi ini nang supan. Urang bapaham-paham ai bila bahutang itu tuh bayari supaya urang kena mehutangi pulang. Ini urang jara mehutangi. Kadang-kadang ya tadi lalu aja kita di padang handak menagih misalnya, padahal lalu tuh memang jalan di situ kita lewat. Lalu tarus aja dua kali sehari lewat ya. Tahu ai aku jangan pada tahutang lawan ikamnya, tersinggungnya orang berhutang ini penyinggungan. Padahal urang kadada ai. Nah, jangan jua pang menagih nang kaya nang di kolektor tadi itu no. Ambil ada, bayar sana. Nah, itu kita kada disayangi Tuhan, pas saya masuk penjara. Nah, baik-baik. Bila kita parlu, ya kah, baik-baik jua meminta. Adakah pian ini? Jangan nang, wah, pian ini baduit aja. Oh, padahal kada baduit pulang ya, ini ya, usaha lancar aja. Di anu, di apa ngarannya disambati urang mah, urang makin nyai kada lagi mah, kada ngalih aja gitu. Nah, bagus-bagus. Intinya bila kita ini dalam urusan bermuamalah nih bagus, meminjam bagus, membayar bagus, membeli bagus, ya kah? Apalagi nang aja ambil aja sisanya aja. Ambil aja kada apa-apa. Nah, itu makin nyai lagi itu sudah. Ayo aja kada apa-apa. Ambillah sisanya tuh. Itu kita orang Banjar tuh nang barilaan lah, jual lah, tukar lah. Nah, itu luar biasa bahasa-bahasa nang kaya itu tuh. Itu maulah Tuhan sayang. Maulah Tuhan sayang nih lah. Rahimallah, merahmati Allah Ta'ala akan seorang hamba ketika inya mudah berurusan. Ya kita misalnya, jadi apa kah, jadi apa, atau silakan masuk bu. Yang di luar, di dalam aja, ayo panang dianukan. Nah, jadi bila kita bagus lawan bermuamalah nih lah, berurusan urusan dunia nih, nah, Tuhan sayang. Maka bila Tuhan sayang, rajaki nyaman, segala-galanya Tuhan maaturakan. Pokoknya intinya kita ini kada kawa kita balapas lawan kasih sayang Allah Ta'ala. Tuntut kita kaya apa supaya kita ini disayangi Tuhan. Cari amalan, cari gawian kaya apa Tuhan sayang. Karena kita ini hanya kasih sayang Allah Ta'ala aja, kita ini nyaman hidup. Jakanya Tuhan lah mengeluarkan aib kita, jakanya Tuhan menampakakan keburukan kita, parai kita sudah kada berharga lagi sudah, karena Tuhan sayang aja. Pian mancium tangan guru karena pian husnuzan, karena pian sayang, disayangi Tuhan guru tuh sehingga urang diusulah memuliakan. Amun Tuhan kada sayang, hanyar gurunya assalamualaikum, bubar dah barataan sudah. Lawan kuitan, kenapa maka kita besayangan? Karena kuitan kita ini ditutupi Tuhan aib. Anak itu jua, bini wan laki, Tuhan sayang. Kenapa maka Tuhan sayang nih? Di antaranya kita berurusan bagus-bagus. Di antaranya kita berjualan bagus-bagus. Ketika kita napa ngarannya menukar bagus-bagus. Ketika kita menuntut hak kita bagus-bagus, Allah akan sayang. Nang kedua tadi napa amalannya? Sembahyang bajamaah, bajamaah. Kemudian kaina insya Allah kisah tentang masalah ini di minggu akan datang. Nah, jadi kita insya Allah nih, amun kada malam Rabu atau malam Selasa tuh lah, kita mau umpati urang banyak aja. Nisfu Sya'ban, jadi diundang barataan nang sebarataan ya lah. Jadi kenapa ya? Karena ujar Nabi malam Nisfu Sya'ban itu malam mustajab berdoa. Udah kita biasakan di sini sudah, biasanya acaranya sembahyang maghrib berjamaah, kemudian sembahyang hajat berjamaah, kemudian baca Yasin tiga kali, munnya sampat waktunya sembahyang tasbih, munnya kada sampat pun kena isanya diundur sedikit kada masalah jua ya. Karena bila sudah, bila isa pian lah biasanya sembahyang tasbih ini bulikan urang. Jadi sebelum isa aja, nang tukang baca Yasin jangan tapi lambat baca ya, jangan tapi belagu banar, karena habis waktu. Nah, yang baca doa ya kalau jua. Nah, jadi itu apa ngarannya? Karena mustajab berdoa. Karena Nabi Isa, riwayat daripada Nabi Isa alaihissalam ini, beliau melewati satu gunung, lalu melihat gunung itu indah banar, bagus banar. Ujar Nabi Isa, bagusnya gunung ini. Handak aja Tuhan lagi melihat nang lebih bagus daripada ini. Terpecah gunung tadi itu, ada urang beribadah. Berapa umur sidin? 400 tahun. Mbah berdiri sambahyang puasa, sambahyang puasa. Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum, jar Nabi Isa. Jakanya lambat tuh, berdiri pulang sini, sembahyang pulang. Mbah itu, mapa pian sini, jar Nabi Isa. Ini pang ikam melihat gawianku, sembahyang pang sudah. Siang puasa, malamnya beribadah, siangnya sembahyang. Itu pang gawian sudah. Berapa tahun kai pian di sini? 400 tahun, jar sidin. Masya Allah, jar Nabi Isa. Gawian siang malam mulai bujangan. Makan kaya apa pian babuka puasa? Ini ada buah delima nih, nah itu gasan buka puasa, ada pohon di situ. Berarti ujar Nabi Isa, pian ini adalah umatku nang paling afdal sudah, umatku nang paling harat. Kadada lagi aku batamuan nang ibadahnya nang kaya ini nih. Lalu jar Tuhan, eh Nabi Isa, handakkah ikam nang labih harat daripada itu? Adakah lagi lain pada ini? Ada, yaitu urang nang sembahyang dua rakaat di malam nisfu Sya'ban, itu melebihi ibadah umatmu nang 400 tahun itu. Nah, dua rakaat, apalagi banyak rakaatnya, bagi bajamaah tadi makinnya. Nah, makanya dalam riwayat Nabi Isa nih handak banar manamui bulan nisfu Sya'ban nih. Makanya ketika beliau ini diangkat ke atas langit, karena Nabi Isa masih hidup nih di langit nih. Kaina sidin turun. Ujar ulama, sidin manamui beberapa bulan Sya'ban. Alhamdulillah, batamu bulan Sya'ban. Dahulu sidin lagi kita belum ada lagi, udah tahu riwayatnya. Handak banar, lalu diizinakan Tuhan, dikabulakan doa Nabi Isa tuh handak jadi umat Nabi Muhammad, handak batamu bulan Sya'ban nih. Naik ke atas langit, kena handak kiamat, kena turun membunuh Dajjal. Nah, imbah Dajjal mati itu, beberapa tahun Nabi Isa ini umpat sembahyang nisfu Sya'ban. Nah, nang kaya itu. Cuma sampai nisfu Sya'ban itu kada ada nang khusus pang, cuma nang ya biasanya sembahyang hajat, sembahyang tasbih. Intinya bajamaah kita, jaka maminta tuh, jaka nang urang demonstrasi itu, mun surangan turun, turun. Jadi jar satpam bulik surangannya. Kada dihirani presiden kita kalau kita demonstrasi nih, tapi kalau kita nang banyak urangnya turun jua. Ya Allah, sama doanya dengan niat supaya panjang umur, niat beribadah, niat ini misalnya, ya nggak? Banyak urangnya. Allah, bila kita banyak nih, jar Nabi kita nih, kada mau tangan kita ini kosong dengan kada bebawaan, mesti ada yang dibawa. Mesti ada nang dibawa. Nah, mudah-mudahan mustajab doa kita barataan. Mudah-mudahan sehat, panjang umur. Mudah-mudahan panjang umur kita barataan sehingga kita kawa batamu bulan Sya'ban, kawa batamu dengan bulan Ramadan dan seterusnya. Amin. Amin ya rabbal alamin. Ini saja yang dapat kita sampaikan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Istawu sufufakum, sembahyang isyraq berjamaah. Habis ini kita batahlil tuh sedikit di samping masjid.